Мин Христофоров Александр Афанасьевич Валентин Викторович мааматабын. Ньурбаттан төрүттээх Жиганскай олохтооҕобун. Биэс оҕолоохпун. Валентин биһи дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕо. Валентин оттон бу кэлэн бараммын оҕом быыстапкатын көрөн олус үөрдүм. Бу манна эмиэ мин түбүктээх үлэм түмүгэ баара буолла диэммин үөрэбин. Кини оҕо эрдэҕиттэн ойуулуурун, суруйарын, ааҕарын наһаа сөбүлүүр этэ. Ону ол идэтин туппутунан улаатан бу бу үчүгэй баҕайытык Якутия хаһыакка үрбэттэн тахса сыл таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онтон бу Илгэ хаһыакка главный редактор үлэлиир диэн оҕобор махтанабын, олус үөрэбин. Ийэлии истиҥ, эҕэрдэбин тиэрдэбин, эҕэрдэлиибин маннык үчүгэй быыстапканы оҥорон тэрийэн бу ыыппыккар уонна маны тэрийбит оҥорбут үлэһиттэргэ барыларыгар махталбын биллэрэбин. Оннук ийэ киһи оҕотуттан үөрүүтэ хаама истиҥ иэйиилээх буолар. Наһаа олус долгуйдум, үөрдүм олох. Наһаа үчүгэйдик тэриллибит быыстапкабыт. Аны туран бу дьарыга элбэх баҕайы буолардыын курьер ааҕар эрэ буолбатах эбит. Бу харчыны туохтан коллекциялаан эмиэ бу элбэх баҕаны мунньубут. Көрөргө наһаа үчүгэй баҕастык быыстапката бу хаартыскалары хомуйан оҥорбуттар наһаа үчүгэй олус үөрдүм, астынным, махтанным, олох долгуйдум. Ону барытыгар махтал. Уонна оттон тугу этиэхпиний, бу билигин бу оҕотоҕун оҕолорбут кытары кинилэр олохторугар, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр күүс-көмө буола санаабар сылдьабын. Жиганскай уонна Дьокуускай ыккардыгар сылга хаста да кэлэбин барабын. Ол, ол курдук оҕолорум түөрт оҕо манна олорор үлэлиир. Биэс оҕо барыта бэһиэн Саха государственнай университетын бары иккилиини бүтэрбиттэрэ. Онон үөрэхтээхтэр, үлэлээхтэр, дьиэлээхтэр, бары кэргэннээхтэр, оҕолордоохтор. Үчүгэйкээн сиэннэрим ийэҕэ бэлэхтээннэр, кырдьар сааспын ол сиэннэрим, хос сиэннэрим кылгас кырдьар сааспын киэргэтэллэр, чахчы даҕаны уһаталлар. Наһаа үөрэбин билигин ити сиэннэрбин, кыра сиэннэрбин көмөлөһөн Шигарскайга олоробун. Онтон бараммын манна кэлэммин һылаҥаары буолабын, аттах бара һылаҥаары буолабын, ол курдук сылдьабын аны дэми билигин бу һылаҥааттан ордон баран кэлэн турабын. Бэйэм иллэҥ кэммэ хоһоон уруйдэлэнэ сылдьабын. Онтубун олус сөбүлүүбүн эмиэ дьарык оҥостон, доҕор оҥостобун. Мэлдьи Бириэмэтигэр түбэһиннэрэн үөрдэхпинэ үөрүү туһунан суруйбут хоһооннорбун аахтахпына үөрүүм өссө үрдүүргэ дылы гынар. Оттон хомолто туһунан суруйбут буоллахпына, хомолтом арыы холкутуйар курдук буолар. Онон уонна айылҕаны хоһуйабын. Жиганскай наһаа үчүгэй миэстэлээх турар, наһаа үчүгэй кэрэ киһи. Потому что Лена өрүс үрдүгэр олоробут. Лена өрүһү олох киирэн көрдөхпүнэ, дууһаҥ олох арыллар, айар санаан киирэн кэлэр, иэйиин киирэр, наһаа үчүгэй олох, нэлэһийэ уста сытара. Киэһэ аайы киирэммит онно күлэйдиибит уонна сөрүүкээри, сөрүү дуудуга сөтүөлүүбүт. Кыһын буоллаҕына балыктыыбыт, мууһун анныттан боруоста үчүгэй. Ойуурга таҕыстыҥ да отон сугун, эмиэ да эриэхэ араас барыта бар. Онон мин Бу иккис дойду оҥостон олорор эдьигээним туһунан хоһоон ааҕыҥ. Бэйэм айбыт хоһооммун. Иккис дойдум, күндү дойдум, эдьигээним барахсан. Үөрэх үлэ үөрүүтүн, олох дьолун умсулҕанын булбут сирим, билбит сирим, дьолум кутум уйата, дьоһун мааны дойдукам. Сөрү Сөрүүн үтүө салгынын сүбүлүүбүн даҕаны, саба ыһар салгыныҥ санаабыттан арахпат. Өлүөнэбит барахсан улуутуйан долгуйан, устар модун долгуна уһун олох аартыгын арыйарга дылылар. Өлүөнэбит биэрэгэр араас омук дьонноро атас доҕор буоламмыт айар тутар үлэҕэ аргыстаһан иһэбит. Эдьигээним мин дойдум, өлбөт-сүппэт өрүү эдэр, үтүө аатыҥ, өлгөм баайыҥ үүнэ турдун, үрдүү турдун үгүс кэлэр үйэлэргэ. Ити курдук элбэх хоһооннордоохпун. Оттон төрөөбүт-үөскээбит Ньурбам туһунан ким би ханнык баҕарар киһи төрөөбүт сирдээх алаастаах буолар, куруук да буолбатар, ону бириэмэттэн бириэмэтигэр ахта санаан ааһабыт. Ол курдук Мин дойдум киэҥ, мин дойдум киэҥ Ньурбам киэркэйэн турдаҕа, көттөрбүн билигин. Көрдөрбүн кинини көҕөрөн турарын, күүс үлэ көр-күлүү көҕүнэн туоллаҕа, күүс үлэ көр-күлүү көҕүнэн туоллаҕай, дьиэ ахсын ыал аайы ыраас күн тыктаҕа, аҕынным даҕаны, алааһыҥ симэҕин, суохтаатым даҕаны, суугунуур күөх тыаҕын, ардыгар имин эмиэ астына саныыбын, ол үтүө дойдубар оҕо сааһым ааспытын. Элбэх уруйбакка таарыахпын сөбө. Тэлэһийэ да сылдьан тэһийбэтэх түгэммэр тэһитэ санаан көрөбүн, түптэ сыттаах тиэргэммин. Оттоох тиэргэн олбохтоох оҕо сааспын саныыбын. Олус даҕаны кэрэлэр, олорон ааспыт кэмнэрбит диэн курдук чэ, элбэх элбэх.